Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Adapun, nah, ini halaman 9 di atas. Bisa jua nang kadada baisian kitabnya minta jua di situ, filenya ada sudah ulun kirim jua. Sifat 20-an zaman modern sudah wahini, tinggal anu Bluetooth haja lagi mengirim atau pakai nomor WA kah, pakai napa kah lagi kawa haja tah dikirim. Adapun yang harus pada Allah Ta'ala, maka adalah itu satu jua, yaitu fi'lu kulli. Nah, maka kullinya tatinggal aja nang di anu nah, tambahi saurang. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia. Maka jadi jumlahnya aqaidul iman fi haqqillahi ta'ala 41. 20 daripada itu yang wajib dan 20 yang mustahil dan satu yang harus adanya. Halaman 9 di atas. Kita sudah tuntung mempelajari 20 sifat. Disebut sifat 20, jadi sama aja 20 sifat, sifat 20. Berarti ketika kita mempelajari 20 sifat nang wajib, itu sudah kita pelajari 20 sifat nang mustahil, karena setiap kita mempelajari nang wajib, itu lawannya nang mustahil langsung disebut. Jadi ketika tuntung 20 berarti tuntung 40. Ya kalau lah, contohnya wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Ya, nah tuh dua sudah ta. Sifat wajib wujud, sifat mustahilnya tiada. Kaya itulah satarusnya sampai nang terakhir mutakallimun, artinya yang berkata-kata, maka mustahil yang bisu. Nah, berarti itu nang ke-40 yang bisu ta. Mutakallimun tu sabujurnya yang ke-39. Nah, lalu satu nang harus. Jadi sabujurnya sifat Allah nang parlu kita pelajari 41. 20 sifat wajib, 20 sifat mustahil, satu sifat nang harus. Nah, adapun yang harus pada Allah Ta'ala, maksudnya adapun sifat yang harus. Harus tu artinya mubah. Lain lawan harus bahasa Indonesia. Harus itu artinya wajib kalau bahasa Indonesia. Nah, ada nang bujur itu mubah tu jaiz, boleh, artinya boleh. Boleh terjadi, boleh kada. Napa nang boleh bagi Allah Ta'ala? Adalah itu satu jua, yaitu fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Nah, nang boleh bagi Allah ini bolehnya secara akal. Artinya membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia. Nih hari ini nah, panas. Kamarian kena pang, sore kena pang. Panas ah hujan kah? Boleh haja lawan Allah handak dipanasakannya boleh, handak dihujanakannya boleh. Nah, kaya itu. Itu harus saja bagi Allah tuh, kadada musti panas sampai ke petang makalahan. Kada, tasarah aku aja Allah, handak kupanasakan panas, handak kada, kada. Itu arti boleh tah. Napa haja pulang tu lah, ada urang garing baubat. Ini urang garing syariatnya baubat. Cuma imbah tuntung baubat tu waras ah, tatap garing ah, malah mati kah? Napa jawabannya nah? Jawabannya tasarah Allah Ta'ala aja, handak diwarasakannya waras, handak ditatapakannya garing-garing, handak babangat-babangat, handak bakurang-bakurang, handak mati-mati. Itu urusan Allah, itu harus pada Allah Ta'ala. Kadada paksaan bagi Allah untuk memperbuat sesuatu. Kaya itu tuh lah, sama aja. Ada urang kawin. Nah, imbahnya kawin tu kena baranakan kah, kada kah? Tasarah Allah Ta'ala aja. Bisa baranakan, bisa kada. Anaknya pang kena munnya baranakan lakian kah, binian? Tasarah Allah Ta'ala jua. Anaknya saikung aja kah, kambar kah? Tasarah Allah Ta'ala aja jua. Kada kawa kita manantuan. Nang kakaya itu masuk ka dalam bab nang ini nah. Sifat nang harus bagi Allah, memperbuat sesuatu yang mungkin atau meninggalkan dia, itu harus bagi Allah. Arti harus, boleh aja. Kadada paksaan untuk mengerjakan, kadada paksaan untuk meninggalkan. Siapa yu nang manang kena nah di dalam pemilu presiden? Tasarah Allah Ta'ala, ya kalo lah, siapa nang handak dimanangakan Allah manang, siapa dikalahakan kalah, kadada paksaan bagi Allah. Mungkin aja tah, mungkin kada, apa, nang presiden nang ada nih tatap pulang jadi presiden pulang, mungkin aja. Mungkin lah kaina nang calon nang hanyar mangalahakan, mungkin aja jua, hapus aja bagi Allah Ta'ala. Nah, jadi berarti kita harus siap-siap aja, bisa presiden tatap, bisa presiden hanyar, sama dengannya tasarah Allah. Bisalah kita nang jadi presiden pulang toh, bisa aja jua. Kaya apa kah caranya, kada tahu. Secara akal harus saja itu, walau kita kada mendaftar, maka kada taumpat di pemilu. Amunnya Allah Ta'ala handaknya ada haja jalannya, kaya apa kah kita kada tahu jua. Ya walaupun kemungkinannya tipis banar pang, tipis banar, tipis pada kulit bawang. Ya cuma secara akal tadi harus saja kaya itu tuh, harus. Tu'til mulka man tasya. Allah Ta'ala memberikan kerajaan kepada siapa yang dikehendakinya. An, artinya kadada, asa kadada putungan jadi raja, wayahini jadi raja. Bisa kaya itu. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Allah mencabut kerajaan dari siapa nang dikehendakinya. Ujar presiden nang ada nih, Pak Jokowi nih lah. Saya ini, jar sidin, bukan pengusaha kaya, jar sidin kaya itu. Saya ini juga tidak punya partai, jar sidin. Nya ulun biasa bilang, ka istana, jadi tuh pandiran sidin waktu di istana kaya itu. Ternyata saya jadi presiden, jar sidin kaya itu. Berarti ini bukan kehendak saya, jar sidin, ini kehendak Allah, ujar kaya itu tuh. Ujar ulun dalam hati aja pang, ulun kada wani menjawab. Barataan ai kehendak Allah kaya itu tuh. Napa apa, ka nang bepartai, ka nang kada bepartai. Seakan-akan kan bilanya bepartai berarti kehendak seorang. Kan barataan ai kehendak Allah kaya itu. Ya, cuma kebetulan sidin kadada beisian partai, kadada beisian sugih kasugihan nang banyak kaya itu. Nah, tahu-tahu asalnya jadi bupati, pengusaha napa mebel aja lah. Kaya itu tuh, lalu jadi wali kota, itu berubah jadi gubernur, ya lah, lalu jadi presiden. Ini kehendak Allah, jar sidin. Cuma ulun tadi di hati kaganangan gitu, barataan ai kehendak Allah, ujar ulun kaya itu tadi. Aku nang kada jadi presiden ini kehendak Allah jua, kaya itu tuh. Dan kita alhamdulillah dibari sidin sudah sabuah rusunami ngarannya. Rusunami itu rumah susun milik. Nah, itu gasan dimiliki, artinya tuh asalnya rusunawa tuh basiwa, wahini berubah jadi rusunami di Pondok Pesantren Minhajul Abidin. Mudah-mudahan kita dibari urang pulang sabuah lagi. Kada tasalah kalau berdoa kalau lah gasan di Ibnu Athaillah, karena kita parlu banar asrama lagi nih, karena tangah 2 tahun lagi nih kan kita sudah mulai buka menerima, dan nang bepasan betampah banyak banar sudah handak masuk. Nah, samantara kelasnya aja belum, hanyar pondasi tuh, itu kelasnya antah berapa puluh kelas tuh kita siapakan, cuma asramanya belum ada, belum ada bayangannya lagi nih, sementara waktunya tangah 2 tahun aja nih. Nah, jadi amunnya pina dibari urang lagi sabuah kan tanyaman bapikir ya kalau lah, jadi nang itu doa sabuting tuh. Cuma ada cadangan pulang tah. Nah, mulai bulan Januari ini ditingkatakan aja pulang nih sumbangan donatur kita nih ya kalau lah, amunnya ada rajaki tah. Nah, supaya pina talakas. Alhamdulillah nah lah, kita kan 2 tahun sudah nih lah menggalang dana nah. Tahun 2017 itu kita mengumpulakan dana 4 miliar labih sadikit kaya itu tah. 4 miliar labih sadikit. Ulun mangira 2018 ini bisa menurun gitu. Nah, sakalinya qadaannya saling banyakan di akhir-akhir, banyak nang bayar qadaan, pina asanya pina jauh kaya itu tah. Kan sakalinya akhirnya kesimpulannya aja tadi di 2018 kita kawa mengumpulkan 4 miliar labih tabanyak. Jadi nang tadi kan nang 2017 4 miliar labih sadikit. Nah, 2018 4 miliar labih tabanyak. Ulun kada ingat parsisnya kaya itu, jaka misal nang ini 4 miliar 10 juta, nang tadudi ini tadi 4 miliar 30 juta, misalnya kaya itu tuh. Jadi alhamdulillah tabanyak nang tadudi, walaupun parsisnya ulun kada ingat. Cuma pian bisa batakun di situ, di sekretariat tuh. Nah, mudah-mudahan 2019 ini banyak lagi labihannya pulang gitu lah, ya kalo lah, bisa, mudahan-mudahan rajaki kita nah ditambah-tambah Allah, sehingga ini kan gasan kita jua, gasan kita mangirim ka akhirat jua tah. An pamancingnya diulahakan haja jua sudah nih, pamancingnya duit jua. Duit pipikat ngarannya nih, ya kalo lah, duit pipikat. Mutabaah banar haja pang, walaupun ulun kada ahlinya, sakadar mutabaah maniru guru bahari mambari kami, para penyalur Az-Zahra itu, dibari sidin duit pipikat, jadi ditiru ai jua tah. Mudah-mudahan ada barkatnya. Ditambahi lawan napa ngarannya, anu, kalambu, rumutnya aja pang tu lah, kalambu Ka'bah nah, kiswah nah sadikit. Harapan tadi mudah-mudahan rajaki. Cuma ingatakan itu tu lah, karena sifat manusia, sifat manusia itu kan nang kada baik, tapinya nih lah, di dalam Al-Quran itu disebutkan, "Innal insana khuliqa halu'a." Manusia itu ada sifat nang kada baik, ngarannya halu'. Nah, apa itu halu'? Halu'a, yaitu panjelasannya, "Idza massahu syarru jazu'a." Apabila sakit, keluh kesah. Masakit tahun ini, kada tapi bapakulih usaha, ngalih banar, barang saraba naik, macam-macam keluh kesah. Itu sifat manusia, bila inya sakit katuju keluh kesah. Tatapi kabalikannya, "Wa idza massahul khairu manu'a." Apabila mendapatkan kebaikan, maka kada hakun banar babagi-bagi, hinip, basunyi, simpani, tambah amas pulang, batambah tanah pulang, baganti HP pulang, baganti sapida motor hanyar pulang. Sadakahnya kada maningkat. Padahal aturannya kada kaya itu. Bila inya sakit, basusunyi haja, itu nang ngaran sabar. Jangan kaluh kasah, biasalah, nang ngaran roda berputar, kadang-kadang di bawah, kena insya Allah ada wayahnya di atas. Ini dibari Allah ujian supaya aku sabar, dapat pahala nang banyak, ya kalo lah. Tatapi kaina katika wayah nyaman, nah itu bahabar-habar, kayapa bahabar-habarnya? Iya tadi, banyaki basadakah. Nah, ada ini kada, tadi kabanyakan, illal musallin. Nah, kacuali urang nang panyambahyang, amunnya panyambahyang kada kaya itu inya. Urang nang panyambahyang ini katika dapat musibah, badiam aja, basabar aja. Katika dapat nikmat, samakin banyak sadakahnya. Nah, ini nang dikahandaki. Nah, insya Allah kita tamasuk di nang kadua ini, nang apa, tamasuk urang nang panyambahyang tadi, ya kalo lah. Jadi kaina kaya itu kaadaannya tuh. Dan ingatakan jua bahwa sadakah kita itu kada mangurangi rajaki kita, rajaki kada pernah bakurang. Jadi nang lalunya banar aja. Bila kita banyak basadakah, berarti itu banyak kalaluan rajaki urang lain, ya kalo lah, tanpa mangurangi rajaki kita, bahkan secara zahir rajaki kita akan terus batambah, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad. Nah, itu bisyarah-bisyarah aja tah, kabar gembira lah. Tu'til mulka man tasya tadi lah, takah situ jauhnya. Tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya. Allah mamuliaakan siapa nang dikahandakinya. Asalnya urang biasa-biasa aja lalu jadi mulia. Tetapi berapa banyak jua urang mulia lalu tiba-tiba aja menjadi hina. Wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya. Engkau memuliakan siapa yang Engkau kehendaki dan Engkau menghinakan siapa yang Engkau kehendaki. Biyadikal khair, di tangan Engkaulah kebaikan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Engkau atas segala sesuatu sangat kuasa. Tulijul laila fin nahar, memasukkan malam ke dalam siang. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail, memasukkan siang ke dalam malam. Tukhrijul hayya minal mayit, mengeluarkan nang hidup daripada nang mati. Wa tukhrijul mayyita minal hayy, mengeluarkan nang mati daripada nang hidup. Wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Allah memberi rezeki siapa nang dikehendakinya tanpa dihisab. Nah, mudah-mudahan rajaki kita ni kada dihisab. Kaya apa supaya rajaki jangan dihisab? Banyaki basadakah. Jadi kada dihisab. Nang dihisab tu nang dinikmati. Nang tarus saja tadi, munnya ada duit dipakai gasan banyaman-nyaman, gasan bararamian, itu nang dihisab. Amun gasan akhirat kada dihisab, malah langsung diberi pahala aja. Setiap pelajaran daripada sifat 20 itu seharusnya ada amaliyahnya. Ya lah, setiap ilmu seharusnya ada amaliyahnya. Contoh, kita belajar wujud. Allah Ta'ala ada. Apa buktinya Allah Ta'ala ada? Padahal kita kada biasa batamuan, padahal kita kada biasa malihat. Karena nang ada itu kada musti harus batamuan, kada musti harus malihat. Urang Arab aja tuh, urang Badawi, urang gunung, bukit. Tadapat lawan seorang ulama. Jadi ada ulama batamu bukit kaytu tuh, lalu batakun. Ujar si ulama ini tadi, "Wahai saudara Badawi, ikam percayalah Allah Ta'ala ada?" Ujar si Badawi, "Percaya banar, Bapak ai," ujar kaytu tuh. "Nah, apa buktinya bahwa ikam percaya, yakin Allah Ta'ala ada?" Nah, ujarnya itu, "Al-ba'ratu tadullu alal ba'ir." Ulun tuh malihat tahi unta di halaman. Walau untanya kadada, ulun yakin tadi musti ada unta di sini. Kaya itu aja. Jadi kada musti harus malihat untanya, malihat tahi sapi, yakin ada sapi. Malihat bakas talapak batis saja tuh, yakin bahwa di sini tadi ada urang lalu, ada urang bajalan, ya kalo lah. Artinya itu bukti-bukti. Nah, kaya itulah ujar si Badawi ini tadi, ulun kacangang ka atas malihat langit dengan segala isinya, bulan, bintang, matahari, cangang ka bawah malihat bumi dengan segala isinya, yakin musti ada nang tukang ulah. Nah, kaya itu sederhana aja, kada sarana nang pintar-pintar. Di tahun 2018 tadi ada pian urang nang paling pintar kalo lah saduniaan tuh, mati pang tahun 2018 tadi, ngarannya Stephen Hawking. Itu sekelas lawan Einstein. Pintarnya luar biasa. Inya menemuakan macam-macam teori. Gelarnya saling banyakan, kada kawa dihitung lagi penghargaannya. Hanyar aja mati 2018 tadi. Cuma di antara kesimpulannya apa nah? Karena kapipintaran tadi tah, Tuhan itu tidak ada. Aneh tah kesimpulannya, bisa limpat pintar jar abah guru bahari tah. Limpat pintar tu artinya bungul pulang kaytu tuh. Karena inya meneliti demikian cerdasnya orangnya tuh, penelitiannya itu baulah teori, napakah ngarannya, macam-macam, bukan teori kuantum ngaran apa-apa tuh. Nah, kaya itu. Kadang-kadang nang Badawi, nang buta huruf aja yakin Allah Ta'ala ada, malihat dalil, malihat bukti. Nah, cumanya karena kapintaran tadi, kaya apakah cara berpikirnya tah, bahwa segala sesuatu ini model alamiah aja berataan terjadi gitu tuh. Akhirat kadada, kaya itu pang kesimpulannya tuh. Makanya pahabisannya banar, iman itu dasar pambarian Allah. Kada kawa diulah-ulah. Nikmat nang paling ganal itu apabila kita diberi Allah iman. Nah, jadi lalu semalam, lalu napa amalannya? Pulang kan ilmu tadi, yakin Allah ada, sudah itu tuh satu ilmu, satu keyakinan. Napa amalannya? Disuruh lalu kita banyak-banyak ingat lawan Allah ketika melihat dalil ini. Ringkasnya aja, wujudnya makhluk dalil wujudnya Allah. Nah, kan kaya itu pelajarannya tah. Jadi adanya makhluk ini dalil adanya Allah. Oleh karena itu, banyaki ingat Allah ketika kita melihat makhluk. Masa melihat dalil kada ingat lawan madlulnya? Nah, bahasanya kaya itu tah. Ini manunjuk. Masa nang kita cangi tunjuknya aja? Kita arahakan mata kita ke mana tuh tunjuknya itu arahnya. Oh, ternyata kepada Allah. Aku ini bukti adanya nang maulah aku. Al makhluk itu dalil adanya Al Khaliq. Nah, itu contoh amaliyah ngarannya. Dan seterusnya, kena kidam ada pulang amalannya, baqa ada pulang, ya kalo lah, dan seterusnya. Nah, lalu apa lagi? Hari ini kita belajar sifat nang harus bagi Allah Ta'ala. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Harus bagi Allah memperbuat sesuatu yang mungkin atau meninggalkannya. Nah, lalu apa amalannya? Nah, itu nang penting tadi tuh kan, setiap ilmu ada amalan. Di sini kada ada tulisannya. Nah, itu tah. Iya. Jadi bepikir aja kita nih kaya apa ya. Apa yu kira-kira amalannya? Ujar guru bahari nih lah, ulun kada salah ingat tuh. Amalannya, ujar sidin, sifat nang harus ini yaitu khauf dan raja. Nah, kaya itu. Khauf dan raja. Jadi itu amalannya. Ada nang lain-lain kan sudah ada aja amalannya tadi tuh, ya kalo lah. Nah, walau bahkan sebahagian taulang pulang anunya, kada, dalilnya nang taulang lah, amalannya lain-lain dah. Nah, cuma kalau nang ini, kenapa nah maka kisah khauf dan raja tuh? Karena sebenarnya harus saja bagi Allah Ta'ala tadi memperbuat sesuatu. Kaya itu tuh, ya kalo lah. Contoh lah, ini nang supaya kita menimbulakan takut nih lah. Contoh, urang nang baiman, apakah inya itu sampai ka mati baiman atau kada? Jawabannya tasarah Allah Ta'ala aja. Amunnya dibari Allah iman sampai ka mati, salajurlah inya mati dalam keadaan baiman. Tetapi amun Allah handak mencabut pang, dicabutnya lah iman. Sudah talalu banyak urang-urang nang asalnya Islam, asalnya baiman, matinya mati kafir, nang disebut dengan su'ul khatimah. Jadi mungkin kada terjadi lawan kita? Jawabannya mungkin. Seharusnya timbul napa nah di hati kita, lalu ada takutan. Ya lah. Tetapi dari sisi nang lain timbul harap kalo jua, mudahan jangan, mudahan aku mati husnul khatimah, mudahan iman salajur, kan kaya itu tah. Berarti itulah nang harap. Kan kaya itu. Jadi di situ seharusnya tadi timbul takut dan harap. Sama aja tadi ada urang garing, lalunya baubat. Nah, napa baubat bisa waras kah atau tatap penyakit kah atau mati kah tadi? Jawabannya harus saja kalo bagi Allah Ta'ala. Nah, tetapi otomatis timbul di hatinya takutan kalau pina babangat, ya kalo lah, bahkan takutan banar kalau pina mati. Ada harap kalo mudahan diberikan kesembuhan oleh Allah. Nah, itu jadi dari keyakinan kita ini, dari keyakinan kita bahwa Allah memperbuat yang mungkin atau meninggalkan dia, fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu, seharusnya di dalam hati kita ini kita timbulakan dua sifat nang baik, yaitu ngarannya khauf dan raja. Bahasa Indonesianya, bahasa Melayunya takut dan harap. Boleh dibalik, harap dan takut. Takut dan harap bebarang aja, nang penting dua. Ujar Imam Ghazali, model dua, kaya dua sayap. Kalau Imam Ghazali itu maumpamakan khauf dan raja itu kaya burung itu dua sayap. Ada jua nang maumpamaakan khauf dan raja itu model kaya dua sisi mata uang nang kada boleh bapisah tadi tah. Kada kawa kita baisian sabuting aja, maksudnya kaya itu. Burung tah, patah halarnya sabuting, napa habar? Gugur. Kalau misalnya ditimbak urang atau dikatik kakanakan, kana halar sabalah aja pang nang kana, sabalahnya masih baik. Kawalah inya tarabang? Kada kawa, langsung taputar-taputar, tabuk gugur. Kan kaya itu, harus kaduanya itulah nang kawa tarabang. Kada boleh sabuting aja. Bilanya sabuting aja, rusak kaduanya. Kan kaya itu. Kaya itu jua sisi mata uang, pian dibari urang duit habang warnanya, gambarnya Soekarno Hatta. Angka 1, nolnya 5. Berapa artinya? 100.000. Tapi babaya dibalik sabalahnya putih. Kartas putih, artinya fotokopian banar haja nih. Berarti duit palsu. Kaya itu tuh. Jadi makalahan musti basusubalahan nang asli, amun sabalah haja kada asli. Kan itu. Mungkin masih nang basusubalahan gin wahini banyak aja nang palsu jua, ya kalo lah. Kan cuma itu sebagai gambaran tadi. Jadi ini penting khauf dan raja ada di dalam hati kita. Bahkan kada boleh dipisah terus menerus. Nah, walaupun untuk mempelajarinya ini panjang, kada cukup waktunya, cuma ulun mungkin dahulu sekadar mukadimah lah. Khauf dan raja itu penting, wajib ada di dalam hati kita terus menerus. Kenapa? Nah, kaya itu tuh lah. Di Urang guring di langgar. Biasalah urang bahari bahanu kulir bamalam di rumah, napakah sasak kah di rumah, napakah guring di langgar. Kanyamukan. Hanya banyamuk banar, ngarung-ngarung nyamuk nih. Ya, jadi kada kawa taguring, pahabisannya babuat. Nyaman sakalinya di dalam daun, kada tahu anu guring. Kaum datang, masuk subuhnya kadada maayat kaya kita wahini pang, langsung ai diambil, dagum, dagum, langsung. Pada takajut bapuat, bapuat, hantuk ai kapala, bincul kapala, ya kalo lah, sarik lawan kaum. Artinya ikam langsung catuk, coba pang dililiat dahulu kalau ada urang di dalam. Aku biasanya kadada urang jar anu saban subuh ya, aku salawasan sudah. Tahual jadinya nih bakalahian lawan kaum. Nah, lalu panitia masjid kaitu tu maambil kabijaksanaan. Nah, ujar panitia masjid, jangan lagi kita langsung dagum-dagum tadi tah. Satiap handak mancatuk dauh itu wajib tak, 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 tak. Nah, jadi sampat bangun. Nah, itu ngarannya asbabun nuzul. Cara mencatuk dauh. Nah. Rawahu Guru Bakri. Almarhum. Bahari Guru Bakri tukang ulah kisah itu. Nah, itu asal usul kanapa maka dauh tu harus tak, tak, tak dahulu, kada langsung dung gitu. Kalau ada nang guring di dalam dauh. Nah, itu pelajarannya. Tak kamana-mana kah kisah, kada ingat lagi napa tadi sama. Huffatil jannatu bil makarih. Segala sesuatu nang mangalilingi surga itu berat. Jadi ingatakan bilanya kita kulir, nah kaya ini tadi kisah nih. Kenapa aku tadi maka kulir banar baibadat? Nah, kita parlu motivasi. Motivasinya itu adalah raja tadi. Nah, kaya apa di antaranya? Ya maingatakan nikmat nang disadiakan Allah. Nah, kulir banar sambahyang, kulir banar puasa tadi, padahal saurang tahu ai banyak hutang nah. Hutang puasa nih, membayar hutang teh kulir banar ya kalu lah. Kan padahal nih sudah bulan apa teh? Zul? Jumadil akhir sudah. Jumadil awal sudah. Ada sudah anu nih lah, nah kaya tamandak pulang ulun nih, apa-apa nang kaganangan langsung dipandir aja, jadi tamandak pulang pangajiannya nah. Insya Allah kita kaya tahun tadi kada maadaakan haul besar-besaran tahun ini nih lah. An cuma insya Allah nang kaya tadi aja kita sambil pangajian nang kaya ini. Nah, mungkin kayanya ulun ada mengisah sadikit-sadikit, mengisahkan manakib guru kaya itu telah, entah nang wayah apa kayanya, baik nang sebelumnya, sesudahnya. An cuma kita fokus nang di Sekumpul aja. An cuma tatap kita menerima sumbangan kalau ada nang handak maumpatakan kaya itu kita tarima. Jadi kayanya sesuai keperluan lah. Jadi di antaranya itulah nang biasanya kita koordinasi aja lawan kakawanan di Sekumpul tah. Jadi sebagai contoh aja ulun misalnya lah, kadang-kadang ujar kakawanan nang malam anu aja, nang di kubah belum siap lagi makanannya, jar kita, kami siap menyiapakan. Jadi kadang-kadang kita tuh nang kadang-kadang kaya itu tuh lah. Ada jua pernah nang malam Senin, jam malam Senin tuh kan saling banyak kan sudah tuh berapa ratus ribu tah. Cuma aja malah nang gasan turun di langgar tuh aja nang kada disiapakan lagi, naikan ke atas nang pauduan di tingkat duanya tah. Jar kita, kami menyiapakan. Kaya itu biasanya kaya itu saban tahun tuh ada aja tah. Nah, jadi insya Allah kena pokoknya kita siapakan aja di mana nang diperluakan. Cuma nang bayangan tahun ini aja nang banyak pulang laporan tahun tadi, banyak malah petugas di jalan-jalan itu nang jauh-jauh itu nang kada dapat makanan. Kaya itu tah. Jadi mungkin kita siapakan itu. Jadi mungkin hari ini atau hari apa nih kena cagar rapat kita ini mungkin sekitar 200 atau lebih kena menyiapakan apa ngarannya relawan. Nah, jadi insya Allah kita ulahakan baju kaos jua relawannya nih. Wah, himung nih cagarnya relawannya nih baju kaos. Haul relawan haul Abah Guru ke-14 insya Allah tuh. Jadi dari kita Majelis Taklim Al Hidayah khusus kena membantu di jalan-jalan. Termasuk kan kita diminta nang di dalam pun, di dalam komplek kita diminta jua. Biasanya bubuhan kita atau nang maurus di dalam tuh. Nah, jadi kesimpulannya tadi itu sudah ada sekitar 50 jutaan lebih itu takumpul. Jadi nang mana handak membantu sudah kita buka lah. Jadi paling-paling nih tolong panitia siapakan celengan. Nah, mulailah sudah, cuma mun belum siap minggu ini, minggu kaina sudah boleh. An kena kita gunakan lah, dan Kakawanan bahkan maharapakan urang, terus terang aja di Sakumpul tuh ada sebagian kakawanan amunnya kawa dikirim badahulu karena kita perlu. Makanya jadi jangan salah paham lah. Itu ada pengumuman kada bapintaan, itu memang kita kada meminta keluar. Adapun kita, kenapa maka kita mengumpul? Karena kita ini adalah bagian daripada keluarga besar di Sakumpul kaytu tuh. Jadi kita nang kada meminta keluar, kita kada ada bapintaan baulah proposal ke urang sugih datang, kada. Ini papadaan kita aja, anak buah abah guru kaytu tuh, bakumpulan sukarela tanpa paksaan gasan mahaul guru kita saurang kaytu aja tuh. Jadi kita tamasuk nang di luar pengumuman itu, napa itu maka bapintaan ja, maka kada dibariakan bapintaan, maksudnya kada bapintaan keluar, papadaan kita aja kaytu tuh. Dan kita ini tamasuk papadaan tadi, nah, bubuhan keluarga besar. Makanya kena kita nang mambayari daging, sudah memesan berapa ton itu gasan DP-nya, paling kada kena kita umpat menjurungi kaytu tuh. Jadi makanya ini duit kita maksudnya tuh, dan keluarga nang di Sakumpul. Jadi kita ini dihitung sebagai keluarga di Sakumpul lah, umpatan, cuma ya cabangnya lah di sini kaytu tuh, murid-murid guru nang di Pahuluan bakumpulan kaytu tuh lah. Makanya kan ulun terus taulang-ulang aja nih, ulun nih kada guru, ulun nih murid jua, sama-sama murid kita bakumpulan mambulik-buliki kitab abah guru kaytu tuh sabujurannya kisahnya. Nah, jadi kena silahkan nang handak mulai minggu kaina lah, amunnya minggu ini kada basangu, atau handak kedua kalinya, aku minggu ini maumpatakan jua, minggu kaina iya pulang, nah silahkan aja tah. Biasanya kan kita sampai antara 100-200 juta takumpulan nih. Jadi nah sudah ada sekitar 50 jutaan takumpul nah. Jadi silahkan nang mana handak manambahi. Ulun pun terus terang belum jua lagi, insya Allah kena ulun maumpatakan jua. Perlu motivasi. Nah, babulik pulang kita ke pelajaran, kena ada kaganangan nang lain, taka lain pulang. Motivasinya itu adalah raja. Ya kalo lah, raja. Nah, bila kesimpulannya aja kaytu, bila kita merasa kulir beribadat, ketahuilah bahwa kita nih kekurangan motivasi. Nah, kaytu. Berarti aku perlu motivasi. Aku nih kekurangan raja, berarti perlu ditambah raja, ditambah harap. Nah, bila kita pulang kebalikannya, ada melihat, uma, orang itu sudah tua tapi cangkal banar baibadat, napa? Berarti motivasi sidin kuat. Nah, kaytu aja. Nah, jadi di situ aja permasalahannya, kada perlu bingung-bingung. Sabarataan orang nang panguler, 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 nah, kekurangan raja. Kayapa caranya? Tambahi. Nah, tambahi raja. Kayapa untuk menambah raja? Salah satunya aja tadi maingatakan nikmat nang disediakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Nang ngaran surga, kada kawa dibayangakan nyamannya, raminya surga, surga aja tuh. Di kubur aja tuh sudah rami banar, di kubur aja sudah rami banar, padahal kubur itu bagi orang nang takwa cuma raudhatun min riyadil jannah, satu kebun daripada kebun surga. Ya tuh nang ngaran satu kebun dari kebun surga tuh, tahulah pian, kada kaliatan ujungnya. Itu arti sejauh-jauh mata memandang. Kubur orang nang takwa itu, bila inya masuk, paliat urang sameter kali 2 meter. Tetapi parasa nang di dalam kubur itu sebuah kebun nang kada kaliatan ujungnya, sejauh-jauh mata memandang. Mana ujungnya? Kada sampat ka hujungnya, sudah tahu-tahu kiamat. Kararamian di dalam kubur. Padahal di dalam kubur tuh hanya sadikit. Kaina lebih rami lagi nang di padang mahsyar, lebih rami lagi di dalam surga. Kaytu tuh. Nah, jadi caranya kayapa tadi? Paksa baibadat biar kulir, biar berat, kaya itu, lawan nafsu. Nah, ini bilanya ada motivasi, inilah kaina nang menjadiakan orang rajin. Nah, kebalikannya pulang, kebalikannya apabila kita nih maksiat. Nah, ini kisah maksiat pulang, ngalih banar manahan hingga handak maksiat aja berat banar, karena memang rami banar pang lawan nafsu tadi, wa huffatin nar bisyahawat. Nang dikatujui nafsu ini nah mangalilingi api neraka, padahal ini bila diturutakan nih ka neraka tacaburnya nih, kaya apa? Nah, kita memerlukan mungkin bahasanya itu rem. Jaka kaya sapida atau sapida motor atau mobil, ya kalo lah, parlu rem. Napa remnya itu? Khauf, takut. Maingatakan besarnya siksa Allah, beratnya siksa Allah, lamahnya diri kita. Diri kita ini lamah. Api dunia aja kita kada tahan, api lilin aja tah, lilin. Nah, sadikitnya api lilin tuh, lawan cubaakan sabilah tunjuk aja atau kalingking aja tah. Samanit aja dibanam kalingking kita di lilin, tahanlah? Kada tahan. Apalagi api neraka, saikungan pulang, kada nang samanit 2 menit pulang, bisa ribuan tahun, naudzubillah, kaya apa kira-kira sakitnya? Nah, manimbulakan nang kaya itu, insya Allah tak bakuranglah tadi nafsu kita. Walau manarik kaya apa, kawa manahan. Han perbandingannya kaya kita bapanyakit jua nah lah, amunnya sudah pian tahu merasaakan panyakit napa, lalu tahu papantangnya, apalagi sudah pina parah. Darah tinggi misalnya kaya itu tuh lah, sementara katuju banar uyah wadi misalnya nih lah. Kada boleh makan uyah jar Limi misalnya, ulun kada tapi tahu jua masalah kesehatan tuh lah, misal nih darah tinggi karena kebanyakan makan uyah, sudah kawa kari uyah aja, napa aja beuyah. Nah, lalu sekali dipariksa tinggi banar darah 300, adalah orang darah 300 adalah. Pian tinggi banar darah kaya ini, ujar dokter, pian ni kada berapa mati amun diliatakan haja nah. Kada boleh lagi makan uyah, tapaksa. Han, daripada, maka dasar bujur babaya makan uyah, langsung aja naik pulang tensi misal tah. Han, atau gula sama aja atau nang lain-lain gitu, padahal kita katuju banar. Han, cuma asam urat tinggi, sakit banar, kada kawa taguring tu pang, rinyut-rinyut asam urat nah. Han, lalu dibari papantang kada boleh makan kan kacang-kacangan, ya kalo lah, kada boleh misalnya tah. Tahan aja maarit, tahan aja tah, ditahannya sudah bilanya. Jadi kesimpulannya aja pulang, apabila ada urang kada kawa lagi manahan maksiat hingga tagawi, ngalih banar batobat lagi. Jawabannya sabuting aja, kurang khauf. Nah, kaya itu aja tuh, kurang khauf. Jadi kaya apa solusinya? Tingkatkan khauf. Nah, kaya apa caranya? Nah, ini tapanjang kisahnya. Cuma tadi secara umum tadi maingatakan siksaan Allah, maingatakan besarnya kamurkaan Allah. Kada kawa dibabayangakan tuh kaya apa sakitnya di dalam api neraka, kada kawa dibabayangakan. Jadi dua macam ini lah, jadi ini sakadar mukaddimah aja dahulu nih, mungkin kaina minggu-minggu kaina kita bicaraakan pulang ini, yaitu tadi bahwasanya amalan daripada jaiz, sifat nang jaiz bagi Allah, yaitu khauf dan raja. Parlu kita takutan. Nah, jangan sampai kita nih nang wahini nah sudah rajin manuntut ilmu, apakah kita salajur kaya ini? Kada tantu. Jangankan nang rajin manuntut ilmu, nang jadi ulama besar tuh bisa aja kaina berubah hatinya. Kan kisah Bal'am bin Ba'ura, kisah Barsisa Al-Abid, ya kalo lah. Takutan. Ada kisah nah lah, datu-datunya, abah-abahnya, mama-mamanya, kai nininya, urang-urang mulia. Urang-urang nang mulia di sisi Allah, urang-urang nang alim, urang-urang nang ahli ibadah. Disebutkan di dalam Al-Quran, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا." Napa maksudnya? Ada satu generasi nang mulia lah. Jaka ini padatuannya wali nang terkenal, anak-anak sidin wali-wali jua, kaya itu tuh, cucu sidin wali jua. Tiba-tiba aja buyut. Napa? Kada wali lah, barisnya balain. Wala, walo. Maksiat gawian, manurutakan nafsu gawian, kada panyambahiyang, kada puasa, sakadar maingat datuku wali, datuku alim. Napa ujar Allah Ta'ala? "فسوف يلقون غيا," maka mereka itu akan masuk ke dalam neraka jahannam. Artinya bisa aja tadi berubah kaya itu tuh, bisa aja baik nang diri kita atau kaina anak cucu kita bisa aja berubah. Dan ini kada kawa dengan angan-angan. Nah, ini pulang tah. Jadi harus nang ngaran harap itu harus berusaha bujur-bujur. Jadi kaina harap itu adalah supaya tadi mendorong kita semakin rajin bausaha. Kira-kira ini aja dulu nih lah, sakadar mukaddimah hari ini. Insya Allah kaina kita sambung pulang minggu kaina. Ini ulun ulangi lah pengumuman. Mulai hari ini menerima sumbangan untuk haulan Abah Guru Sakumpul yang ke-14. Nah, itu nomor satu. Nomor dua, bagi jamaah yang ingin menyumbang bisa dimasukkan di tempat yang sudah disediakan atau diserahkan ke sekretariat. Nah, cuma sekali lagi ini sukarila aja nih lah, kada ada bapapaksaan apa-apa, nya handak silakan, nya kada, kada usah dipaksaakan. Kemudian nang katiga, untuk kawan-kawan yang ingin menjadi relawan, nah ini pun kada bapaksaan jua, walaupun tantara kita di sini, ini tantara ngarannya nih lah. Artinya nih nang di parkir, nang keamanan macam-macam nih mungkin sekitar 200 labih, bisa 300 sampai 400 kadang-kadang takumpulan di sini nah. Dan cuma kada barataan, siapa nang handak aja untuk menjadi relawan haulan. Dan kena ada nang maatur, jadi harus siap, tapinya kena diatur, ditempatkan di sini. Aku indah di sini, jangan, nah jangan mamilih saurang, ngarannya gin relawan harus rela, wahai kawan. Nah, kaya itu. Jangan saurang nang maatur, amunnya handak maatur kada usah umpat di dalam grup ya kalo, aku umpat independen aja, nyaman aku di mana aku handak. Nah, itu. Ada nang ini kita harus umpat peraturan kena, jadi ada koordinatornya, ada nang maatur. Jadi bakumpulan, an kena didaftar, an dibagi tugas, dan mudah-mudahan tadi ada dananya kena kita ulahakan baju kaosnya. Mudah-mudahan namanya ada nih lah. Mudah-mudahan ya. Nya kada mayu pang ya. Nah, kada kawa. Ulun ni mudah-mudahan aja nih. Untuk kawan-kawan yang ingin menjadi relawan pengatur jalan, an ini terutama nih bisa mendaftar di sekretariat. An walaupun kena kita koordinasi dengan kakawanan di Sakumpul, kena di mana urang memerluakan, kadang-kadang bisa mendadak di anu kosong, ya pindahakan. Nah, kena ada di sini nih. Jadi kena nang ngaran walkie talkie kah ngarannya itu, kena banyak kita baisian itu, jadi terus bahubungan gitu tah. Nah, jadi ini sudah mulai terasa nih lah, terasa sudah mulai anu apa ngarannya nih, aura haulan nah sudah mulai nah. Jadi di Sakumpul aja sudah urang mulai rapat, sudah mulai musyawarah-musyawarah, maatur macam-macam. Karena diperkirakan mulai haul pertama sampai haul ke-13 itu terus bertambah-tambah, rasanya pina kadada bakurang jamaahnya. Kan jadi diperkirakan kaya itulah jua 2000 apa di haul ke-14 ini boleh jadi akan lebih banyak lagi daripada haul nang ke-13. Nang ke-13 itu tuh khilafiyah sudah, ada nang mamadahakan sajuta, ada nang mamadahakan 1.500.000 jamaahnya, ada nang mamadahakan 2 juta. Kanapa maka lain-lain? Karena kadada nang kawa maitung sabujurannya jua ya kalo lah. Jadi nah ada parkiraan-parkiraan. Nah, jadi ulun amun boleh memperkirakan jua, insya Allah tahun ini labih dari 2 juta kaya itu tuh diperkiraakan aja jua. Ya cuma mun handak yakin hitung saurang kena tuh lah kaya itu tuh. Nah, jadi mudah-mudahan kita pun termasuk pertama, mudah-mudahan kita kawa umpat jua berpartisipasi itu di dalam membantu secara keuangannya nih, kalo lah menyumbang, kemudian kena sapalih membantu dengan tenaga. Nah, kemudian mudah-mudahan kena kita pun termasuk kawa hadir jua di situ, mendapatakan berkat rahmat nang turun, insya Allah kada tahitung lagi tuh saling banyakan di situ. Nah, makanya itulah nang menarik hati manusia nih, hati hamba-hamba Allah nang baiman ini tertarik nang jauh-jauh datang. Apalagi kita nang kada terlalu jauh. Nah, kemungkinan ujar acaranya itu 3 malam, kena dimulai dengan malam Ahad. Jadi bemulanya malam Ahad, belain lawan nang tadi kan malam Sabtu bemula, malam Ahad, malam Senin. Ada nang akan datang ini rencana malam Ahad, kemudian malam Senin, kemudian malam Selasa. Kaya itu tuh. Ulun kada ingat susunannya, mun kada salah malam Ahad di Kubah, kaya itulah, mungkin kaya itu tuh lah, lalu malam Senin di Langgar, malam Selasa di rumah, mun kada salah kaya itu tuh. Nah, jadi kemungkinan kita di sini tetap sampai pengajian hari Jumat. Nah, jadi amun handak tulak tuh misal malam Sabtu sudah tulak atau pagi Sabtu bisa aja sudah tuh. Karena ya puncaknya kena malam Senin jua. Nah, jadi pengajian sampai hari Jumat. Imbah itu hari Minggunya aja libur kaya itu tuh. Ya kalo lah paling-paling sampai Salasa lah libur, kalonya masih malam Salasa tuh biasanya masih macet-macet aja lagi. Nah, gitu insya Allah. Ya mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah, diberi Allah Ta'ala panjang umur, diberi Allah kesehatan, diberi Allah Ta'ala rezeki nang banyak. Dan sehingga kita berataan kawa tetap melaksanakan ibadah, tetap kawa melaksanakan ilmu, tetap kawa kita maamalakan apa nang diberikan Allah dengan ikhlas, dengan istiqamah. Yang mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah, mudah-mudahan kena kita takumpul lawan guru kita, lawan guru-guru sidin tarus sampai kepada Rasulullah kena bakumpulan dan sahabatnya, keluarganya di dalam surga Firdaus bighairi hisab, ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص.